Ureuëng meuiman ngon ureuëng Islam na kheueh ureuëng nyang paleng geugaséh uleh Allah. Peue beujeuet ureuëng nyang geusayang uleh Allah. Peubalasan keu ureuëng nyan hana laén keumeunangan donya dan akhirat. Cuman pakon geutanyoe uroe nyoe ureuëng meuiman tapeugah, ureuëng Islam tapeugah, tapi talop. Nyan payah dipariksa keumbali teuntang hal keuimanan, teuntang hai keuislaman. Sabab peujanjian droe lé Allah, ureuëng nyang beusifat deungon keuimanan, nyang beusifat deungon keuislaman dalam jiwa raga geuh nyan, nyoe hana mungken talop geuh nyan. Hana mungken geuh nyan meurasai keuhinaan. Nyoe faktor jih. Kareuna nyang memberi sesuatu kepada hamba na kheueh Allah. Allah sentiasa saja nyang geubri, nyang geusayang, nyang lambong keupada ureuëng mukmin dan keupada ureuëng nyang Islam. Nyoe masalah. Jadi, uroe nyoe geutanyoe tapeugah mukmin, tapeugah Islam. Sementara seumayang ka hana. Nyoe masalah. Kiban tapeugah droe teuh ureuëng Islam dan mukmin, meunyoe seumayang ka hana. Maka oleh kareuna nyan, inti dasar daripada keumukminan geutanyoe na kheueh seumayang. Meunan seumayang. Seumayang nyoe bék seukeudar seumayang sah dan makbul, nyan nyang kheun seumayang. Bék sah mantong. Nyoe masalah jih. Beumakbul. Meunyoe seumayang tanyoe ka makbul, nyoe ka mangat iduek bina ibadat-ibadat nyang laén. Bak watée geutanyoe ka makbul seumayang, bak watée nyan kheueh tanyoe meunang dan beujaya lam donya. Nyan ban gisa bak seumayang nyang sempurna, gisa bak ibadat nyang sempurna. Maka ulôn peugah, tapi ka biasa lôn marit, udeb nyoe na kheueh peujuangan. Peujuangan menuju kepada kemenangan. Bék peujuangan menuju kepada kekalahan. Nyoe masalah menuju kepada kemenangan. Kemenangan roh lam syeuruga nyoe sebesar-besar kemenangan. Nyoe masalah. Maka oleh karena nyan, peujuang geutanyoe mangat roh lam syeuruga. Meunyoe geutanyoe roh lam syeuruga, kemenangan geutanyoe sehingga roh lam syeuruga. Meunyoe kemenangan bak urusan nyang laén, nyoe sangat that mudah, karena bayang-bayang daripada nyan. Nyoe masalah jih. Kemudian, hana mungkin geutanyoe taseumayang Malahan kon seumayang mantong. Melainkan tajak mita gurée nyang tuoh antat geutanyoe keupada sah dan makbul seumayang nyan. Nyoe masalah jih. Meunan cit nyang laén, di seluruh aspek perjuangan nyang laén, tajak mita seorang guru nyang mursyid, nyang mampu antat geutanyoe keupada keumeunangannya. Adak barangkapeue tapeugah, Allah nyoe Po seukalian alam. Allah nyoe Po seukalian lat batat kayée batée. Maka, oleh karena nyan, dekatkan diri dengan Allah, karena Allah Po. Kemudian, karena perjuangan nyan na beda, syarat dan rukun meubeda-beda cit. Meunyoe tapeujuang keu taseumayang, syarat dan rukun meubeda lagée tapeujuang geutanyoe puasa. Beda lagée geutanyoe peujuang, geutanyoe ék haji, nyoe beda. Nyoe masalah jih. Maka oleh karena nyan, seuawai-awai wajéb jak mita gurée. Nyan nyang paleng awai wajéb. Allah Taala geupeuwajéb beujuang bak geutanyoe untuk meuteumé keujayaan. Dalam hal nyan, leubeh dilée wajéb jak mita gurée dalam menyelesaikan peukara nyan, nyoe masalah jih. Bék watée wajéb mé peujuangan taduek. Gurée hana tamita. Ata panteue tapeugah bah peujuangan, peujuangan. Jak mita gurée. Nyan ban mangat seuleusoe dan meuhasé nibak tieb-tieb peujuangan. Nyoe masalah. Ka tamita gurée, ma gurée toh nyang tamita? Gurée nyang menyangkut dengan hal ehwal nyan. Karena guru itu, gurée nyan na kheueh lagée semacam dokto nyang masalah, nyang ék ubat peunyakét geutanyoe. Meunyoe sakét ulée tajak bak dokto nyang ahli peungubatan sakét ulée, dalam istilah ureuëng spesialis. Nah, meunan cit bak nyang laén. Tanyoe peureulée beumalem mantek, tajak bak gurée nyang ahli mantek. Tanyoe peureulée beujeuet ilmu saraf, tajak bak gurée nyang ahli saraf. Meunan, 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 dan sebagainya. Tanyoe peureulée beumeunang dalam peujuangan, tajak bak gurée nyang ahli di bidang nyan. Misalnya, apapun cerita bandum menyangkut dengan Allah. Allah nyoe Po seukalian alam. Nyoe masalah. Meunyoe hana taseutôt peue nyang geuarahkan oleh Al-Qur'an, nyoe rekayasa dalam peujuangan geutanyoe. Maka dalam hal nyan nyang teupeue Al-Qur'an na kheueh ulama nyang gurée bak geutanyoe jak masalah jih. Maka miseue geutanyoe beukaya, jak mita gurée nyang ék antat geutanyoe keupada kaya. Kaya nyan milék Allah. Meunan-meunan kheueh. Nyan ban. Miseue peureulée tanyoe, katakanlah, beumeurdeka, jak mita gurée nyang ahli meungeunai nyan. Bék taduek, rata panteue tapeugah bak nyan. Kiban seuleusoe peukara. Karena nyang paleng that wajéb, óh lheueh tateupeue nyang wajéb, jak mita gurée. Tateupeue wajéb seumayang, tateupeue wajéb puasa. Untuk meulaksanakan demikian puasa, harus beuna ilmu. Ilmu nyan beusangkot deungon gurée. Gurée teuk. Gurée nyang ahli di bidang maséng-maséng. Nyan ban. Kemudian, óh lheueh ka na gurée, ka tajak bak gurée. Nyan syarat awai nibak keubeurhasilan geutanyoe patéh gurée. Beutapatéh peue nyang gurée peugah. Meunoe lagée nyang peubuet, lagée jih peubuet. Patéh. Nyan ban. Ka tapatéh gurée. Berarti amal lagée nyang geumaksudkan oleh gurée. Nyoe lagée nyang beuramal. Geutanyoe nyang na deuh beuramal cit masalah amai doa kan, seluruh aspek nyang menyangkut deungon nyan, nyan mandum taamal. Gerak-gerik, jak, langkah, peubuet, doa dan sebagainya, dan sebagainya nyang geuarah lé gurée, nyoe taamalkan. Nyang keujeuet lam Quran sabe geupeugah, "Wa amilus shalihat." Asai na ya ayyuhallazina amanu, na wa amilus shalihat. Nyang barô geubri syeuruga lé Allah Taala. Nyang dimiyueb syeuruga nyan na kheueh ban dilée krueng nyang cukup that indah, nyang hantom takalon keuindahan dalam donya. Nyoe masalah jih. Nyan ban. Berarti meunyoe hana tajak seutôt gurée nyang ahli meungeunai nyan, berarti ka taseutôt Iblih. Makna jih, nyan ban. Meunyoe hana tapatéh gurée, watée geupeugah dalam hal nyan, berarti ka tapatéh Iblih. Sabab ureuëng nyang hana gurée nyan syaitan, Iblih syaitan jeuet keu gurée nyan. Teuma Iblih syaitan pane na jak bri keumeunangan ngon geutanyoe. Nyoe masalah jih. Nyan ban. Jadi, ileumèe seumayang na tata cara untuk talaksanakan seumayang. Ileumèe puasa, ileumèe nyoe, ileumèe jih, mandum meunyangkot deungon Al-Qur'an nibak tata cara peubuet ata nyan. Maka jeuet geutanyoe berpedoman kepada Al-Qur'an. Bèk tapeugah mantong nyang meunan. Jadi, oleh karena nyan, beudôh jak tuntut ileumèe. Nyan ban. Beudôh jak tuntut ileumèe. Beudôh jak patéh gurée. Beudôh jak peubuet amalan nyang keubajikan. Pasti meunang dan berjaya dalam donya dan akhirat. Nyoe masalah jih. Peugah lé han meunang lé. Pane meunang bah hana ileumèe. Watèe hana ileumèe, hana tapeubuet meunurot ileumèe. Hana patéh gurée. Lagèe lôn peugah dalam saboh ayat, meunyoe tanyoe tasaba, in tasbiru wa tattaqu. Meunyoe tatem saba, tatem takwa, nyoe Allah geupeutrön malaikat geujak seuleusaikan peukara-peukara geutanyoe. Nyan meunan. Bèk ata keu le nyang geupeutrön. Sidroe mantong malaikat nyoe bandum urusan seuleusai. Nyoe masalah jih. Maka geutanyoe ureueng mukmin uroe nyoe, jak mita gurèe nyang meungeunai deungon hal geutanyoe beumasing. Nyoe gohlom jeuet bak seumayang na jak mita gurée. Nyoe karab puasa, nyoe gohlom jeuet bak puasa, oh, jak mita gurée. Ban, miseue mé peujuangan, hai peujuangan ka lheueh jak mita gurée nyang meungeunai peujuangan maséng-maséng. Jak mita. Meunyoe hana tamita gurée, berarti ka tamita syaitan. Meunyoe hana tamita gurée, berarti gurée geutanyoe nyan keu syaitan. Nyoe masalah. Nyang ka jeuet, ureuëng mukmin ka meuwit-wit lam donya nyoe. Buet meurekayasa. Nyang ka jeuet hana meunang. Nyoe masalah jih. Peugah lé meunang. Pajan meunang teuma? Hana tapeubuet meunurot keuteuntuan Al-Qur'an. Nyan ban lôn ulang lagi. Awai nibak jeuet tapeubuet meunurot keuteuntuan Al-Qur'an, jak mita gurée. Gurée teuh nyang berkenaan deungon peujuangan. Peujuangan seumayang, jak mita gurée seumayang. Peujuangan puasa, oh, jak mita gurée puasa, dan laén-laén. Meunurot keahlian maséng-maséng. Nyoe masalah. Ka, sabab apapun cerita yang menguasai alam nyoe, lat batat kayée batée, nyoe hak mutlak daripada Allah. Nyoe masalah jih. Ya. Bék geurekayasa. Nyan ban patéh Al-Qur'an. Nyoe nyang jeuet lôn bimbingan, geulantoe lôn meurunoe droe. Nyan ban. Terutama hai ureuëng Aceh, hai ureuëng Indonesia, hai ureuëng Melayu Raya, beudôh jak mita gurée. Kareuna nyoe prang donya nyang keu lhée di ambang pintoe, hana peue tamayeue, hana peue tamayeue, tanyoe hana nuklir. Nyan ban jak mita ilmu nyang berkenaan deungon mujahadah nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.